ॐ शुक्लां भरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। अगजाननपद्मार्कं गजाननमहर्निशम् अनेकदन्तं भक्तानाम् एकदन्तमुपास्महे। श्रीमहागणपतये नमः। गुरवे सर्वलोकानां विषजे भवरोगिणां निधये सर्वविद्यानां श्रीदक्षिणामूर्तये नमः। अस्मद्गुरुचरणारविन्दाभ्यां नमः। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं। ज्ञानानन्दमयं देवं निर्मलस्फटिकाकृतिम् आधारं सर्वविद्यानां श्रीहयग्रीवमुपास्महे। श्रीहयग्रीवमूर्तये नमः। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। श्रीमहासरस्वत्यै नमः। उमाकोमलहस्ताब्ज सम्भावितललाटकम् हिरण्यकुण्डलं वन्दे कुमारं पुष्करस्रजम्। வெற்றிவேல் முருகனுக்கு ஹரஹரோஹரா. லோகவீரியம் மகாபூஜ்யம் சர்வரக்ஷாகரம் விபும் பார்வதி ஹிருதயானந்தம் சாஸ்தாரம் பிரணமாம்யகம். சுவாமியே சரணமையப்பா. வாகர்த்தாவிவ சம்பிரக்தௌ வாகர்த்த பிரதிபத்தஹே जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। श्री पार्वती परमेश्वराभ्यां नमः। कोमलं कूजयन् वेणुं श्यामलोऽयं कुमारकः वेदवेद्यं परं ब्रह्मा तस्मै श्रीगुरवे नमः। अस्मद्गुरुचरणारविन्दाभ्यां नमः। श्रीकृष्ण गोविन्द हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव। श्रीकृष्ण गोविन्द हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव। श्रीकृष्ण गोविन्द हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव। पीताम्बरं करविराजितचक्रशङ्खकौमोदकी सरसिजं करुणासमुद्रं राधासहायम् अतिसुन्दरमन्दहासं वातालयेशम् अनिशं हृदि भावयामि। कृष्णो रक्षतु मां चराचरगुरुः कृष्णं नमस्ये सदा। कृष्णेनैव सुरक्षितोऽहमसकृत् कृष्णाय दत्तं मनः। कृष्णादेव समुद्भवो मम विभो कृष्णस्य दासोऽस्म्यहं। कृष्णे भक्तिरचञ्चलास्तु भगवन् हे कृष्ण तुभ्यं नमः। श्रीगुरुवायूरप्पा शरणं। नम्राणां सन्निधत्ते सततमपि पुरस्तैरणभ्यर्थितानपि अर्थान् कामानजस्रं वितरति परमानन्दसान्द्रां गतिं च। इत्थं निःशेषलभ्यो निरवधिकफलः पारिजातो हरे त्वं क्षुद्रं तं शक्रवाटी ध्रुममभिलषति व्यर्थमर्त्यव्रजोऽह्यम्। श्रीगुरुवायूरप्पा शरणं। श्रीभट्टपादम् अनिशं हृदि भावयामि। वंशीविभूषितकरात् नवनीरदाभात् पीताम्बरात् अरुणबिम्बफलादरोष्टात् पूर्णेन्दुसुन्दरमुखात् अरविन्दनेत्रात् कृष्णात् परं किमपि तत्त्वमहं न जाने। കൈരണ്ടും കൂപ്പി ഞാൻ വീണ്ടുമീറക്കുന്നു നീരജലോചന നിന്നോടായി. ഏതീനോ മഞ്ഞനെ കുമ്പീരേണ്ടാത്തോരു രീതിയിൽ നീ എന്നെ പാലിക്കെന്നായി. കൃഷ്ണ ഹരേ ജയ കൃഷ്ണ ഹരേ ജയ കൃഷ്ണ ഹരേ ജയ കൃഷ്ണ ഹരേ. Hello everyone, welcome to the class.
So, Niki, I was just telling earlier, let's directly jump into Narayana Kavacham because you will not have time to finish that otherwise. And Niki, Sabita, you can be a student since you're going to be chanting it next week. Jayashree Sriram, நீங்க இருக்கீங்களா? Okay, you can also be students today, okay? Oh, yeah. We'll go get the printer. Oh, Yeah, printout- you can start. Yeah, start பண்ணலாமா இல்ல உங்க printout எடுக்கணுமா? No, நீங்க start பண்ணுங்க. Okay, so we'll start with this. So in the Narayana Kavacham வந்து, so this I was just telling, some people find it tough. I don't know why. Maybe it's the font. So now I've copied it from a PDF into a Word document, added my comments, converted it back to a PDF. So I can increase the font size or I can send you all the Word document itself. So you all can increase the font size, give paragraph indentation. Maybe it might become easier to read. That's my theory of why it might look difficult, but it's not. It's pretty straightforward. So this Narayana Kavacham actually comes in Bhagavatam itself because Parikshit is asking Sukabrahman, what is that shield which Indra actually got, because of which he actually became powerful. Appadine Parikshit is asking Sukabrahman. So here when it says Rajo Vacha, it's referring to Parikshit asking, and Sri Shuka Vacha referring to Sukabrahman. And this was told to Indra by Vishwarupangra or sage. Sukabrahman is saying that Vishwarupangra or sage taught this to Parikshit. Appadine solittu he gives you the set of instructions of what to do. So we'll get started. So இது வந்து எப்படின்னாக்கா அந்த it's like you should see 2 lines, right? Each of the text, at least in the PDF I sent, is 2 lines, but for simplicity we'll break each line into half. So அதனால வந்து we'll put visarga in some places, pause and all that. But of course if you're going to say it together, then the way you say it will change, but don't worry about that. Okay, we'll get started. So Sabita, நீங்க first சொல்லுங்க, அதுக்கப்புறம் Jayashree can say, okay? So I'll say the 2 lines, then we'll split it. Rajohovacha यया गुप्तः सहस्राक्षः सवाहान् रिपुसैनिकान् क्रीडन्निव विनिर्जित्य त्रिलोक्या भुभुजे श्रियम्. So यया गुप्तः इருக்கு, so you can put a is there. So यया गुप्तः सहस्राक्षः, so after सहस्राक्षः comma, सवाहान् रिपु सैनिकान्, सवाहान् रिपु सैनिकान् क्रीडन् इव विनिर्जित्य, comma, त्रिलोक्या भुभुजे श्रियम्. Yeah. Rajohovacha. Is it Sabahan? அது வந்துட்டு Trava illati Sabahan Ripu or it's kind of like right? Yeah, that's what. And the kadila there should be a line, like a angled line, right? So yeah, we're just breaking it, saying Savahan Ripu Sainikan. That's what it is. Rajohovacha yaya gupta sahasrakshah savahan ripusainikan क्रीडन्निव विनिर्जित्य त्रिलोक्या भुभुजे श्रियम्. राजौवाच यया गुप्तः सहस्राक्षः सवाहान् रिपुसैनिकान् क्रीडन्निव विनिर्जित्य त्रिलोक्या बुभुजे श्रियम्. राजौवाच यया गुप्तः सहस्राक्षः सवाहान् रिपुसैनिकान् क्रीडन्निव विनिर्जित्य त्रिलोक्या बुभुजे श्रियम्. Sorry Rajesh, print out இன்னும் எடுக்கல, நீங்க வேற யாரையாவது வேணா கேளுங்க. Okay, no problem. Just see. இல்லைன்னா ஒரு நிமிஷம் எடுத்துட்டு இருக்கு. ஃபர்ஸ்ட் பேஜுக்கு பதில் 32 எடுத்துட்டோம். ஃபர்ஸ்ட் கடைசி பேஜ் வந்துருது. சாரி அது பின்னாடில பிரிண்ட் பண்ண ஆரம்பிச்சிருது. வேற பிரியா சொல்லுங்க, நீங்க just continue. ராஜேஷ் நான் ரெண்டாவதுல இருந்து வேணா நெக்ஸ்ட்ல இருந்து வேணா சொல்றேன். Or anybody go ahead. Yeah, I mean Sri Vidya சொல்லுங்க நீங்க. ஸ்ரீராம். அது த்ரைலோக்கியாவா த்ரிலோக்கியாவா? Trilokya. ராஜோவாச்ச யயா குப்தः சஹஸ்ராக்ஷः சவாஹான் ரிபுசைனிகான் क्रीडन्निव विनिर्जित्य त्रिलोक्या बुभुजे श्रियम्. Trilokya बुभुजे श्रियम्. Okay. त्रिलोक्या बुभुजे श्रियम्.
यया यया गुप्तः सहस्राक्षः सवाहान् रिपुसैनिकान् क्रीडन्निव विनिर्जित्य त्रिलोक्या बुभुजे श्रियम्. Rajesh? Bhagavam. Sorry. Yeah. The Yaya Gupta, you have to take the visargas out. Is it Gupta only? Guptas is. Guptas is. Yeah. Okay. Bhagavam stanmamakhyahi varmanarayanatmakam yata atathagina shatrun yena gupto jayan mridhe. So Bhagavam stan mamakhyahi, comma, varma narayanatmakam yata atathayinaha. It is there. So yata atathayinash, ish, you can just add that, shatrun, comma, yena gupto jayan mride. Bhagavam stan mamakyahi barmanarayanatmakam yata atathayinash shatrun yena gupto jayan mride. भगवंस्तन्ममाख्याहि वर्मनारायणात्मकं यथा अततायिनः शत्रून् येन गुप्तो जयन्मृधे भगवंस्तन्ममाख्याहि वर्मनारायणात्मकं यथा अततायिनः शत्रून् येन गुप्तो जयन्मृधे. ராஜேஸ்வரி சின்னது ஆ. இருக்க பிரிண்டவுட்ல செகண்ட் லைன்ல யதா ரெண்டு இஸ் இருக்கு யதா Is இல்லது. அது வந்து let's say half a. ஓகே It's not yes கிடையாது. It's like Sanskrit பார்க்கறீங்களா or எந்த லாங்குவேஜ்ல பார்க்கறீங்க சொல்லிட்டு. நான் தமிழ் பார்க்கறேன் Tamil. Okay. அது அந்த English Sanskritல தான் double, Huh? I don't know what you call it. It's like a double a மாதிரி இருக்கும் அது. It's written as a s, but அது ரெண்டையும் சேர்த்தா a ஆயிடும் அது. யதா இல்ல ஸ்ததாயின இல்ல don't put is at all. It is written as a s, but it is not a is. ஓகே ஓகே It is like So a யதா அதா அதாயினஹ atathayina, yata atathayina. அதாயின Yeah. Tanya, you saying? இஸ்ஸே கிடையாது யதா Is மட்டும் கிடையாது அங்க. Yeah. no, Rajesh, இதுல ரெண்டு அந்த symbol இருக்கு, that S symbol, Correct. that half a ரெண்டு இருக்கு, correct? Correct. அதனால தான் it becomes, so you say it a full a. So yatha athathayina அந்த ரெண்டு. இப்போ நெக்ஸ்ட்லயும் அந்த குப்தோ ஜெயன் மிருதேக்கு ஒரு s மாதிரி போட்டிருக்கா இல்லையாங்க. So but when you say it together it will just get merged. குப்தோ ஜெயன் மிருதே அப்படின்னு merge ஆயிடும். So நிறைய இந்த டெக்ஸ்ட்ல வந்து அந்த ரெண்டு s மாதிரி போடுறோம். I don't know why they put it, but அப்படி ரெண்டு s மாதிரி இருந்தா a ஆயிடுறது அது. அது லலிதா சஹஸ்ரநாமத்திலே ஒரு இடத்துல வரும். Something you have to add a Okay. when it comes. Yeah. ஓகே ராஜேஷ் செகண்ட் லைன்ல அதே மாதிரி குப்தோஸ் இல்ல. குப்தோஸ் கிடையாது, இஸ் கிடையாது. சோ எஸ் எடுத்துட்டு ஆ போட்டுட்டோமா? இல்ல ஒரே ஒரு s மாதிரி இருந்ததுனாக்கா you cannot explicitly say a. So you can't say குப்தோ அஜயன் மிருதே அப்படி சொல்ல முடியாது. It's not fully a. So அது அப்படியே it will just merge. குப்தோ ஜெயன் மிருதே அப்படி merge ஆயிடும் அது. ஓகே. And people say that you can have a quick pause there. You just extend that the previous line for a half a beat before you start with the. அந்த ரெண்டு a மாதிரி இருந்ததுனா ரெண்டு s மாதிரி இருந்ததுனா it will become explicitly a. So I will tell you லலிதா சஹஸ்ரநாமம் ரெண்டு மூணு இடத்துல அந்த மாதிரி தான் வருது அது. So भगवंस्तन्ममाख्याहि वर्मनारायणात्मकम् यथा अततयन् atathayina shatrun. ओके यथा अततायिनः शत्रून् येन गुप्तो Jayan gupto jayan mridhe. येन गुप्तो जयन्मृधे भगवंस्तन्ममाख्याहि वर्मनारायणात्मकम् यथा अततायिनः यथा अततायिनः शत्रून्. ओके यथा अततायिनः शत्रून् येन गुप्तो जयन्मृधे. श्रीशुक उवाच भृतः पुरोहितस्त्वाष्ट्रो
Mahendrayanu pritchate Narayanakyam varmaha Tadihaikamana Sri Shuka Vacha, Britaha is there, so put a if there. So Britah Purohitas Twashtro, comma, Mahendra Yanu Prichate Narayanakyam Varmaha, comma, Tadihaika Manaha is there, so put a ish there. Manash Shrunu. Sri Shukam Vacha Britah Purohitastwashtro Mahendrayanu Prichate Narayanakyam Varmaha Tadihaikamana Shrunu. Shri Shuka Uvacha Vritah Purohitastwashtro Mahendrayanu Prichate Narayanakyam Varmaha Tadihaikamana Shrunu. Shri Shuka Uvacha Vritah Purohitastwashtro Mahendrayanu Prichate Narayanakyam Varmaha Tadihaikamana Shrunu. The Shrunu, remember, end is just it's a short nu. Okay. Vritah purohitaswashtro Mahendrayanu pritchate Narayanakyam varmaha Tadihaikamana manashrunu. Vritah purohitaswashtro Mahendrayanu pritchate Narayanakyam varmaha Tadihaikamana shrunu. Correct. So, but next set of passages which are there. So now I highlighted it in yellow and then given instruction. So because literally what those are telling is Vishwarupa Vacha. Vishwarupa is telling Indra how he should prepare himself to start chanting Narayana Kavacham and the Nyasam portion of it. So அதை நம்ம சும்மா அப்படி தௌதாங்கிரி பாணி ராச்சம்ய சபவித்ர உதங் முகஹ அப்படியே சும்மா சொன்னா it's of no use. You have to actually do it, right? So that's why instead of saying it, I put instructions of how to do it. So when you're chanting Narayana Kavacham, it says you first have to wash your hands and feet, kulichite abdi, and then face sitting north, and then you have to chant Om Namo Bhagavate Vasudevaya 11 times. And when you're chanting it, you imagine like a shield protecting you. Right? So we won't do that 11 times, but Savita when you're doing it on Sunday, you have to do that, right? So you just say Om Namo Bhagavate Vasudevaya, close your eyes and imagine or a shield protecting your entire body. And then I'll tell you how to do the Nyasam, right? And I give an instruction saying meditate on it for half a minute. Half a minute is a lot of time. So if you have a lot of time, you can meditate for half a minute, or if you're out of time, meditate on it for 5 seconds, right? So the first thing you do is you think of it as coming from bottom to top. So first to focus on your feet and think of Om when you're meditating on your feet. So Om Namo Narayanaya, we are going to imagine from bottom to top. So first feet la aarambiche, you think of like manas, close your eyes and just think Om, focus on your feet. Then think of your knees and think of Na. So Om Namo la Na. Then think of your thighs, Mo. Then your belly, Na. Then heart, Ra. Chest, Ya. Then face, Na. And then Ya on the top of your head, right? So you kind of go from your feet to the top of your head and you're essentially saying Om Namo Narayanaya. And some places they also recommend that once you do from your feet to your head, you also do head to feet also. That's also okay. If you want to do that extra, that's also fine. So other you keep thinking like 5-10 seconds on each of those aksharam and thinking of that part of the body. And then overall, Om Namo Narayanaya, wrap up, right? Think of your full body and say Om Namo Narayanaya. So that is that part of the Nyasam. Rajesh, like, do you say this like like the Vishwarupa Uvachan போட்டு அந்த passage வருது இல்லையா? So அது சொல்றதுக்கு முன்னாடி நம்ம இது பண்றோம். இல்ல அது சொல்லவே வேண்டாம் நீங்க. And the full whatever I've highlighted in yellow, don't even say that, just do this. Okay. Because the passage is telling do it அப்படிங்கிறது.
Okay. But do it and soliti. If you don't do it, it's of no purpose. You don't have to say do it. You actually do it. Okay. Oh, okay. புரிஞ்சுது. புரிஞ்சுதா? Any other questions from anybody? Okay. படிக்கிறப்ப தான் புரியுது. So that was for the full body, right? So now we are going to do for our hands, Karanyasam, right? So you focus. So the people who have done it and other things also will know how to do it, right? So your thumbs, you focus on your thumbs, and it's Om, and then you go to your index finger Na, middle finger Mo, ring finger Na, little finger Ra, inside of your palms Ya, outside of your hands Na, and then the Namaskara Mudra Ya. Okay, and then you kind of meditate on Om Namo Narayanaya. That's how you wrap that up. So that's the Karanyasam. So you're getting your hands, invoking the Lord there. So other and the portion. Any question on that? Okay. So as usual, Pandramari, you can just keep doing Om Namo, whatever speed you are comfortable with, you can do that. So that was the first highlighted portion. That's what the Nyasam that is there. So when it comes to the second highlighted portion, like Shakaram to Bruvor Madhye, Adu Chorathukku vande. So Om, and you touch your heart. V, and you touch your head. Sha, touch the middle of your eyes, the eyebrows, not the middle, Sha. Na, touch the top of your head. And then Ve, touch both your eyes. And then Na is you touch all your joints. So first start with your shoulder joints, then your elbow, and then wrist, and then go for your hips, and then your knees, and then your ankles, right? So the ella joint in chollumbodhu na sollitu. So na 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 na. So say na and touch all of those joints in your body, and then ma sollitu visualize your entire body. That's the ma. Adukapram you face all the directions. Okay, and the first north north, south, east, west, up, you can just go around and up, down, everything, and it is Maha Astraya Phat. So it's a visarga there. I think I forgot to add that. So there's a visarga there. So Mah Astraya Phat. Abdino oro direction is you look north and say Mah Astraya Phat, Mah Astraya Phat. Abdino you look at all the different directions, up and down as well, and then you complete that. Okay, so that is the entire Nyasam portion. Okay, anybody has any questions or doubts? Rajesh, and the na cholar, when you touch your joint saying na, you're supposed to say na every time you touch a joint, Yes. or you just yeah, say every time you're touching your joints, you say na. So அது எவ்வளவு தடவை வருது ராஜேஷ்? அது பார்த்தா one for your shoulder, 2, 3, then 4, 5, 6 times வருது. So in the நம்ம இதுல மாத்ரிகா நியாசம்ல we also touch like the end of your finger. ஆமா அது இதுல இல்ல அப்படி. This is not there in this. Okay, so just main just the joints, Okay. yeah. Just the joints. So now 6 joints, and then you on both sides you can do it together, left and right together, right? So sorry, எவ்வளவு தடவை சொன்னே? How many times? Yeah, just 6. I think if you start from the top, right, it will be like I think 6 joints, right? Okay. Shoulder, 3, 4, yeah, 6 joints will be there. 6 joints on either sides. Okay, clear actually? Okay, and then so and then you can also, of course, like any other kavacham, right? You can imagine not just yourself. If you want to imagine your family also as you're doing it, right? That's also appropriate, right? You can think of others as well as you're doing this. Then when you say Om Vishnave Namaiti, appadinu vandirukku andha edathila, so அந்த time you just meditate upon the form that you want. So Om Vishnave Namaiti, that's what that is. Then we'll start from number 11, from where you actually start chanting. So that's where the actual protection starts. Okay, in the part of me you protect, in the part of me you protect. That starts from number 11. Okay, so 11. Atmanam paramam dhyayet dhyeyam shat shaktibhiryutam vidya tejas tapo murtim imam mantram udaharet. So Atmanam paramam, and the dhyaye kapram, then you'll have a the and another the, right? So we're going to split that.
So Atmanam Paramam Dhyayet. It. So put a it there and a comma. And then the bottom the and the half with the one you take it. So Dhyayam Shat Shakti Bhiryutam. Okay, so Paramam Dhyayet, comma, Dhyayam Shat Shakti Bhiryutam. Is it double the? So you want me to make it as the and then split it as de. Yeah, and it's double the and the bottom is not a full the, it's only a half the. So on the half the, you merge it with the next half of the sentence, that's all. Dhyayet, dhyayam. Okay. Dhyayet, comma, then you take that half the that is there and merge it with a ya. So Dhyayam. Vidya, Tejas, Tapo, Murtim, Im, comma, Murtim, and then Imam, Mantram, Udaharet. Murtim, imam, mantram. Murtim, and the Murtim, ma is a me, right? So we are splitting that and saying Murtim, Im, comma, and then Imam, Mantram, Udaharet. But So nama it's a chetu sandhi. சொல்லலாம். Vidya Tejas Tabo Murtimimam. அப்படி சொல்ல அப்படின்னு சொல்லிக்கலாம், but the problem is then, you know, every line you can say it full, but you'll find it hard to say it. So that's why we are splitting it. Okay. அவ்வளவுதான். Okay, and if you want to say it together, it will be Vidya Tejas Tapo Murtim Imam Mantram Udaharet. அப்படி சொல்லிக்கலாம், but if you find it difficult, that's why we are splitting every line into two halves at the right point. So Vidya Tejas Tapo Murtim Imam Mantram Udaharet. Atmanam Paramam Dhyayet Dhyayam Shat Shaktibhiryutam Vidya Tejas Tapo Murtim Imam Mantram Udaharet. Atmanam paramam dhyayet dhyeyam shat shaktibhiryutam vidya tejas tapo murtim imam mantramudaharet. Atmanam paramam dhyayet dhyeyam shat shaktibhiryutam vidya tejas tapo murtim imam mantramudaharet. आत्मानं परमं ध्यायेत् ध्येयं षट्शक्तिभिर्युतं विद्या तेजस्तपो मूर्तिम् इमं मन्त्रमुदाहरेत् आत्मानं परमं ध्यायेत् ध्येयं षट्शक्तिभिर्युतं विद्या तेजस्तपो मूर्तिम् इमं मन्त्रमुदाहरेत् Om Harir Bidadhyan Mama Sarvaraksham Nyastangri Padmah Padaghendra Prishthe Darari Charmasi Gadeshu Chapa Pashan Dadanoshta Gunoshta Bahuhu. So Om Harir, and the irrukku Harir Bidadhyan Mama Sarvaraksham, comma, Nyastangri Padmaha is there, so put a F there. So Nyastangri Padmah Pata Gendra Prishthe Darari Charmasi Gadeshu Chapa, and then put a plus there. So here you say it together. Chapa plus Pashan Dadhanoshta. So again, if you find that S there, because inge and mari S nare use pandra, if you find the S there, it just Dadhanoshta Ashta. It means Ashta, but in the Dadanota join pandranala Dadanoshta, it becomes one word like that. So Pashan Dadanoshta Gunoshta Bahuhu. Om Harir Bidadhyan Mama Sarvaraksham Nyastangri Padmah Pataghendra Prishthe Darari Charmasi Gadeshu Chapa Pashan Dadhanoshta Gunoshta Bahuhu. Om Harir Vidadhyan Mama Sarvaraksham Nyastangri Padmah Patagendra Prishthe Darari Charmasi Gadeshu Chapa Pashandhatanoshta Gunoshta Bahuhu. Om Harir Vidadhyan Mama Sarvaraksham
न्यस्ताङ्घ्रिपद्मः पदगेन्द्रपृष्ठे दरारि चर्मासि गदेषु चापपाशान् दधानोष्ट गुणोष्टबाहुः. எல்லாமே இப்படி டங் ட்விஸ்டரா இருக்கு ராஜேஷ். அப்படியா? ராஜேஷ் சொல்லுங்க. ராஜேஷ் இது ஆ. வந்து சாபாஷான்னு போட்டிருக்கு. நீங்க என்னோடயும் சாப்பாசான் தான் போட்டிருக்கு. சாப பாஷானா இது ஆமா. சாபா Ganesh, Chap. See, that two words are supposed to be together. You're supposed to say it together. So I don't know where exactly the split on that is. I can go find out. But Pasha is a word. Pashan is a word. So Chapa, Gadeshu, Chapa, Pashan. This is the right split. ம்ஹும். Okay, because it's telling the Gadeshu is a Gade, and then so Dada Noshta Gunoshta Ashta Gunangal, 8 gunas, and Dada Noshta I think is 8 forms or something like that, or 8 weapons or something. So you're just visualizing Vishnu with all the stuff. But now it's the Gadeshu Chapa Pashan Dada Noshta. So அப்ப நமக்கு 2 பா வருதுங்க. ஓகே. ஆமா, சாப்பாக்கு ஒரு பா இருக்கு, பாஷானுக்கு ஒரு பா இருக்கு. எஸ். ஓகே. Thank you. ஓம் ஹரிர்விதத்யான் மம சர்வரக்ஷாம். ஓம் ஹரிர்விதத்யான் மம சர்வரக்ஷாம். ஓ ஹரிர்விதாத், திருப்பி சொல்லுங்களேன். ஓம் ஹரிர் விதத்யான் மம சர்வரக்ஷாம். ஓம் ஹரிர்விதத்யான் மம சர்வரக்ஷாம் न्यस्ताङ्घ्रि पद्मः पतगेन्द्र पृष्ठे दरारि चांसि दरारि चर्मासि गदेषु चाप पाशान् दधानोष्ट गुणोष्ट बाहुः. Okay. दरारि चर्मासि गदेषु चापपाशान् दधानोष्टाङ्गुणोष्टबाहुः. ॐ हरिर्विदाद्यान् तप्पु हरिर् विदध्यान्. ओके. ॐ हरिर्विदध्यान् मम सर्वरक्षां न्यस्ताङ्घ्रि पद्म पतगेन्द्र पृष्ठे दरारि चर्मासि गदेषु चापपाशान् दधानोष्टाङ्गुणोष्टबाहुः. அந்த ததா நோஷ்டாங் இங் சவுண்ட் கேக்குறது. just ததா நோஷ்ட, அவ்வளவுதான். there's no ing or anything there. Oh. பாஷான் ததா நோஷ்ட குணோஷ்ட பாஹுஹு. அந்த அஷ்ட, remember 8. Okay. Okay. जलेषु मां रक्षतु मत्स्यमूर्तिः यादो गणेभ्यो वरुणस्य पाशात् स्थलेषु माया वटुवामनोऽव्यात् त्रिविक्रमः केवतु विश्वरूपः. जलेषु मां रक्षतु मत्स्यमूर्तिः. Put a visarga there and put a comma. मत्स्यमूर्तिः, comma. And the ya on top of ya, if you have a ir, remove that out now. That's why we are adding the visarga. Matsya murtihi, comma. Yado ganebhyo varunasya pashat. Staleshu maya vatu vamano vyat. Again, on the avyat with a half a, you say it together. So vamano vyat, comma. அங்க ஒரு இஸ் இருக்கு, அது இஸ் கிடையாது. Again, it's a half a. So before, yeah. So vamano vyat, you say it together with the previous word. Vamano vyat, comma. Trivikramaha is there. So put a ih to join. So trivikramah kevatu vishwarupaha. Jaleshu mam rakshatu matsya murtihi यादो गणेभ्यो वरुणस्य पाशात् स्थलेषु माया वटुवामनोऽव्यात् त्रिविक्रमः खेवतु विश्वरूपः. जलेषु मां रक्षतु मत्स्यमूर्तिः
यादो गणेभ्यो वरुणस्य पाशात् स्थलेषु मायावटुवामनो व्यात् त्रिविक्रमख्येवतु विश्वरूपः जलेषु मां रक्षतु मत्स्यमूर्तिः यादो गणेभ्यो वरुणस्य पाशात् स्थलेषु मायावटुवामनो व्यात् त्रिविक्रमख्येवतु विश्वरूपः जलेषु मां रक्षतु मत्स्यमूर्तिः यादो गणेभ्यो वरुणस्य पाशात् स्थलेषु मायावटुवामनो व्यात् त्रिविक्रमः केवटु विश्वरूपः जलेषु मां रक्षतु मत्स्यमूर्तिः यादो गणेभ्यो वरुणस्य पाशात् स्थलेषु मायावटुवामनो व्यात् त्रिविक्रमः केवटु विश्वरूपः दुर्गेश्वट व्याजि मुखादिषु प्रभुः पाया नृसिंहोऽसुरयूतपारिः विमुञ्चतो यस्य महाट्टहासं दिशो विनेदुर्न्यपतंश्च गर्भाः दुर्गेश्वट व्याजि मुखादिषु प्रभुः कॉमा पायान in Nrisimho, so Narasimhar, so Nrisimho, then it is actually Payan Nrisimho Asura Yutaparihi. That's why you have that is there. Okay, but it is written whenever it is coming in front, the O, Kapram Vardhanala, they are not writing the full A. So you have to say it together like Payan Nrisimho Sura. Nrisimho Sura Yutaparihi. So Payan Nrisimhosura Yutaparihi. Vimunchato Yasya Mahattahasam, double t is there. Mahattahasam, comma, Disho Vinedur Nyapatamscha Garbhaha. So Rajesh, Yeah. I don't know if you were planning to send the meaning, but this is exactly like Devi Kavacha Madri. You know, each avatarama கூப்பிட்டு you protect Exactly, my it's this exactly that. இதுதான்ல? Okay. Exactly. So Jaleshumam, I'm not getting into the meaning today. We'll run out of time. Jaleshumam Rakshadu Matsya Murtihi. So whenever I'm in water or Matsya Murti or Vishnu, you in the form of Matsya Murti, protect me from water. And then Trivikrama and the Vamano Sthaleshu. So whenever I'm in different places, Vamana Avataram. Because remember, 1 feet was on the ground, 1 was in the heaven. So wherever I'm in land, oh Vamana, you come and protect me. And Mari each of the thing is getting invoked. Thanks, Rajesh. So yeah, so Disho Vinedur Nyapatamscha Garbhaha. Durgeshvata Vyaji Mukhadishu Prabhu Payan Nrisimhosura Yutaparihi Vimunchato Yasya Mahattahasam Disho Vinedur Nyapatamscha Garbhaha. दुर्गेष्वटव्याजिमुखादिषु प्रभुः पायान् नृसिंहोऽसुरयूथपारिः विमुञ्चतो यस्य महाट्टहासं दिशो विनेदुर्न्यपतं च गर्भाः. So and the Sabita and the Suran explicita சொல்ல முடியாது because it's Asura is the word there, right? Okay, so we have to but if combine you're it. saying it with Nisimho, it becomes Nisimho Sura. Then it's fine. Okay. दुर्गेष्वटव्याजिमुखादिषु प्रभुः पायान् नृसिंहोऽसुरयूथपारिः Correct, yeah. विमुञ्चतो यस्य महाट्टहासं दिशो विनेदुर्न्यपतं च गर्भाः. दुर्गेष्वटव्याजिमुखादिषु प्रभुः पायान् नृसिंहोऽसुरयूथपारिः विमुञ्चतो यस्य महाट्टहासं दिशो वेदुर्न्यपतं Vinedur.
दिशो विनेदुर्न्यपतंश्च गर्भाः दुर्गेष्वटव्याजिमुखादिषु प्रभुः पायान् नृसिंहो सुरयूथपारिः विमुञ्चतो यस्य महाट्टहासं दिशो वेदुर्न्यपतं दिशो विनेदुर्न्यपतंश्च गर्भाः. रक्षत्वसौ माध्वनियज्ञकल्पः स्वदंष्ट्रयोनीथदरो वराहः रामोद्रिकूटेष्वत विप्रवासे स लक्ष्मणोऽव्याद्भरताग्रजोऽस्मान्. So रक्षत्वसौ माध्वनि यज्ञकल्पः, स्वदंष्ट्र योनीथदरो, yon double na again, so yoneethadaro varahaha ramodri. So again ramodri, you say it together, it's ramo plus adri, so ramodri kuteshwata vipravase sa lakshmano vyad. Again on the S, I don't know why this is directly from Bhagavatam, right? This thing, so I don't know why they put a lot of that S there or to disturb it. It's like half. Think of it that way. So Sa Lakshmano Vyad Bharatagra Josman. Sa Lakshmano Vyad Bharatagra Josman. Rakshatvasau Madhvani Yajna Kalpaha स्वधंष्ट्रयोनीथदरो वराहः रामोद्रिकूटेष्वत विप्रवासे स लक्ष्मणो व्याद्भरताग्रजोऽस्मान्. रक्षत्वसौ माध्वनि यज्ञकल्पः स्वदंष्ट्रयोनीतधरो वराहः रामोद्रिकूटश्वत रामोद्रिकूटेष्वत विप्रवासे स लक्ष्मणो व्याद्भरताग्रजोऽस्मान्. रक्षत्वसौ माध्वनि यज्ञकल्पः स्वदंष्ट्रयोनीतधरो वराहः रामोद्रिकूटेष्वत विप्रवासे स लक्ष्मणो व्याद्भरताग्रजोऽस्मान्. रक्षत्वसौ माध्वनियज्ञकल्पः स्वदंष्ट्रयोनितधरो वराहः रामोद्रिकूटेष्वत विप्रवासे स लक्ष्मणो व्याद्भरताग्रजोऽस्मान्. जोस्मान्. रक्षत्वसौ माध्वनियज्ञकल्पः स्वदंष्ट्रयोनितधरो वराहः रामोद्रिकूटेष्वत विप्रवासे स लक्ष्मणो व्याद्भरताग्रजोऽस्मान्. माम् उग्रधर्मादखिलात् प्रमादात् नारायणः पातु नरश्च हासात् दत्तस्त्वयोगादतयोगनाथः पायाद्गुणेशः कपिलः कर्मबन्धात्. So mam ugra dharmat, you can break in the clear, you can break it in this case. So mam ugra dharmat akilat, make it the into it and a. So mam ugra dharmat akilat pramadat, put a it at the end of pramadha. So pramadat comma. So you'll have double na in the next line or the next word. Remove one of that na out. So it is really becoming it at the end of the first line. So pramadat comma narayana, next word. So narayana put a f there. If so, narayana patu narascha hasat dattas tvayogadatha yoganatha comma payat Guneshah is there, so put a ich there.
So Payad Gunesha Kapila Karma Bandhat. This is very nice, Rajesh. Like if you know the meaning, it's beautiful. Like, you I know, know. protect me to follow dharmam and, Yeah, you yeah. know, Each of that, it tells very clearly what needs to be done, right? So, Mam Ugradharmat Akilat Pramadhat Narayanah Patu Narascha Hasat Dattastvayoga Datayoganataha Payad Guneshah Kapilah Karma Bandhat. Mam Ugradharmat Akilat Pramadat Narayanah Patu Narashchahasat Dattastvayoga Datayoganatah Payad Gunesha Kapila Karma Bandhat Mam Ugradharmat Akilat Pramadat Narayanah Patu Narashchahasat Dattastvayoga Dattastvayoga Datayoganatah Payad Gunesha Kapila Karma Bandhat. मामुग्रधर्मात् अकिलत् प्रमादात् नारायणः पातु नरश्च हासात् दत्तस्त्वयोगात् ततः योगनाथः पायाद् गुणेशः कपिलः कर्मबन्धात् मामुग्रधर्मात् अकिलत् प्रमादात् अकिलात् प्रमादात् नारायणः पातु नरश्च हासात् दत्तास्त्वयोगात् दत्तस्त्वयोगाधत्तयोगनाथः पायाद् गुणेशः कपिलः कर्मबन्धात् Sanatkumarovatu Kamadevat Hayashirsham Patidevahelanat Devarshi Varyah Purusharchanantarat Kurmo Harirmam Nirayadasheshat. So Sanat Kumarovatu, again the S symbol is there. Sanat Kumarovatu Kama Devat. So add a it at the end of that line. Kama Devat, comma. So next word, you'll have a the and then a the at the bottom. Strike both of them and add a ha. So it's Kama Devat. And next line is Hayashir Shamam. So Hayashir Shamam Pati Deva Helanat. Devarshi Varyaha is there. You can put a if to join. So Devarshi Varyah Purusharcha Nantarate, comma, Kurmo Harirmam Nirayada Sheshat. Sanat Kumaro Vatukama Devat Hayashir Mam Patideva Helanat Devarshi Varyah Purusharchanantarate Kurmo Harirmam Nirayada Sheshat. Sanat Kumaro Vatukamadevat Hayashirsham Patideva Helanat Devarshivaryah Purusharchanantarat Kurmo Harirmam Nirayadasheshat. Sanat Kumaro Vatukamadevat Hayashirsham Mam Patideva Helanat Devarshivaryah Purusharchanantarat Kurmo Harirmam Nirayada Sheshat. सनत्कुमारो वतु कामदेवात् हयशिरीषा मां पतिदेव Hayashirsha.
ஹய ஸ்ரீஷாமாம் இல்ல இல்ல பதிதேவகேலநாத் சரி ஸ்ரீவித்யா நீங்க வந்து அந்த ஹயக்கு அப்புறம் ஒரு இரு சொல்றேன். இட்ஸ் நாட் ஹய ஷீர்ஷா. ஹய ஷீர்ஷா. Yeah, ஓகே, right. Yeah. ஒரு செகண்ட். சனத் குமாரோ வது காமதேவாத் ஹய ஸ்ரீஷாமாம் பதிதேவகேலநாத் தேவர்ஷிவர்யः புருஷார்ச்சனாந்தராத் குர்மோ ஹரிர்மாம் நிரயாதசேஷாத் சனத் குமாரோ வது காமதேவாத் ஹய ஸ்ரீஷாமாம் பதிதேவகேலநாத் தேவர்ஷிவர்யः புருஷார்ச்சனாந்தராத் குர்மோ ஹரிர்மாம் நிரயாதசேஷாத் धन्वन्तरिर्भगवान् पात्वपत्यात् द्वन्द्वाद्भयादृषभो निर्जिदात्मा यज्ञश्च लोकाधवताज्जनान्तात् बलोगनात् क्रोधवशादहीन्द्रः. So धन्वन्तरिर् भगवान् पात्वपत्यात्. So again put the it at the end of that line. Patva patyat, comma. So next word vandu it's a double the is there. One the with the id at the bottom. So and the first the is what we removed and put the it at the end of the first line. So inge vandu it starts with dvandvad. So English to translate pannanaka D V A N D dvand vad V A D. So that's how you may want to write it and keep dvandvad bhaya. Because இது கொஞ்சம் காம்ப்ளிகேட்டடா இது இருக்கு the இருக்கு அதுக்கு அடியில there is a ver and all that stuff and again a the and a ba, a lot of things coming there. So if you want to write it in English, write it as dvand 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 vad vad or vadh. So dvandvad bhaya drishabho nirjitatma. By dvandvad bhaya drishabho nirjitatma. यज्ञश्च लोकात् avataj jananta. So on the is there, loka kapra the is there. To simplify pannanaka, we'll break it and say lokat avataj janantat. Again it there and comma and then next balo gana and the kapra adila or ver வந்து remove the and say balo ganat क्रोध वशाद हीन्द्रः. Sorry, Rajesh, and the lokad avatan and the in irukanga in இல்ல அது actually in கிடையாது. I think some text have it wrong. It is actually ijjad. so just a jananta இல்ல janantat. lokad avataj janantad. So rendu j. Okay. Okay, so lokat, the second yajnascha lokat avataj aj janantad. So double j there. அப்புறம் அதுக்கு அடுத்த வார்த்தை எப்படி ஆரம்பிக்கும்? பலோவா? Baloganat. All of this is only because we are trying to cut it into smaller lines. இல்ல ஒரேடியா சொல்றதுனா ப்ராப்ளம் இருக்காது. But if since we are breaking it, Dhanvantarir Bhagavan Patva Patyat Dvandvad Bhaya Drishabho Nirjitatma Yajnascha Lokat Avataj Janantat Baloganat Krodha Vashadahindraha. Quick question, அது திருஷபோவா திரஷபோவா? Dr, not dra, dr. Because it is it plus rishabho, r. So that's why it's dr. Okay. Dhanvantarir Bhagavan Patvapathyat Dvandvad Bhaya Drishabho Nirjitatma Yajnascha Lokat
अवताज्जनान्तात् बलो गणात् क्रोधवशादहीन्द्रः धन्वन्तरिर्भगवान् पात्वपथ्यात् द्वन्द्वात् भयादृषभो निर्जितात्मा यज्ञश्च लोकात् अवताज्जनान्तात् बलो गणात् क्रोधवशादहीन्द्रः अन्तरिर्भगवान् पात्यात् द्वन्द्वात् भयादृषभो निर्जितात्मा यज्ञश्च लोकात् अवताज्जनान्तः जनान्तः जनान्तावा तात जनान्तात् बलो गणात् वशादहीन्द्राः द्वन्द्वन्तरिर्भगवान् पात्वपत्यात् द्वन्द्वात् भयादृषभो निर्जितात्मा यज्ञश्च लोकात् अवताज्जनाताः जनान्तात् बलो गणात् क्रोधवशादहीन्द्रः द्वैपायनो भगवान् अप्रबोधात् बुद्धस्तु पाखण्डघनात् प्रमादात् कल्किः कलेः कालमलात् प्रपातु धर्मावनायोरुकृतावतारः. So, द्वैपायनो Bhagavan Aprabodha. You can break it there, or you can say it together. Bhagavan Aprabodha change sollikkalam. Or if you want to break it, Bhagavan Aprabodhat. And the next line would idir, right? You join with the Aprabodhat. Say it together. So put a plus there. So Bhagavan Aprabodhat. Then Buddhastu Pakhanda. In some place, some of this printout had just Gana Pramadat in the but you change it to Ganat Pramadat. The what is Gana? Make it Ganat It Pramadat. So Dvaipayano Bhagavan Aprabodhat Buddhastu Pakhanda Ganat Pramadat. So that line is together. So Gana. Prabodhat ka. Sorry, go ahead. So Gana. Prabodhat ka apram kamar ka. Prabodhat ka apram that whole line is together. So Dvaipayano Bhagavan Aprabodhat Buddhastu Pakhanda Ganat Pramadat. This whole line is together. So like Gana Pramadat, so we have to change it to Ganat. Correct. Change it to Ganat. Kalkihi, so you put a ich there to join. Kalkih, Kaleh, Kala, Malat, Prapatu, comma, Dharma, Vanayoru, Kritavataraha. Dvaipaheno Bhagavan Aprabodhat Buddhastu Pakhanda Ghanat Pramadhat Kalkih Kaleh Kala Malat Prapatu Dharmavanayoru Kritavataraha. Dvaipayano Bhagavan Aprabodhat Buddhastu Pakhanda Ganat Pramadat Kalkik Kale Kalamalat Prapatu Dharmadvanayoru Kritavataraha. Dvaipayano Bhagavan Aprabodhat Buddhastu Pakhanda Ganat Pramadat Kalkikale Kalamalat Prapatu Dharmatvanayoru Kritavataraha. Dharma, and there's no it there. So Dharma Vanayoru. Dharmavanayoru Kritavataraha. द्वैपायनो भगवान् प्रबोधात् बुद्धस्तु पाकान्
पाखंड बुद्धस्तु पाखण्डगणात् प्रमादात् कालिः कले कल्कि कल्कि कल्किः कले कालमलात् प्रपातो धर्माविनायोरु कृतावता वनायोरु कृतावतारात् कृतावतारः द्वैपायनो भगवान् प्रबोध बुद्धस्तु पाखण्डगणात् प्रमादात् कल्किः कले कालमलात् प्रपातो धर्मा विनायोरु कृतावतारात् धर्मा वनायोरु कृतावतारः அங்க விசர்க at the end. திருப்பி அதே பண்றேன். ஓகே. நீங்க இங்கிலீஷ் இது தமிழ் ஃபாலோ பண்றீங்களா இங்கிலீஷ் ஃபாலோ பண்றீங்களா? இங்கிலீஷ் ஃபாலோ பண்றேன். அது திடீர்னு இப்ப இத்தனை நாள் வந்து அந்த தமிழ் வித் நோட்டேஷன்ஸ் ஃபாலோ பண்ணிட்டு இருந்து இப்ப இங்கிலீஷ் ஃபாலோ பண்ண உடனே இங்கிலீஷ் படிக்க தெரியல. இல்ல இது வந்து because this certain thing because அது வந்து நாராயணியம் was a complete different book, right? So you were probably used to a certain notation. இது வந்து the thing is completely changed. That's why a lot of people found it little difficult. But Sanskrit follow பண்றேன் it's consistent, but English and Tamil may be different அதுல. சான்ஸ்கிரிட்ல எனக்கு பாதி வேர்ட்ஸ் ப்ராப்ளம் வரும், அதனால தமிழ்லயே ஃபாலோ பண்ணிட்டு இருந்தேன். நெக்ஸ்ட் மாம் கேஷவோ கதயா பிராதரவ்யாத் கோவிந்த ஆசங்க வமாத்த வேணுஹ நாராயண பிராஹ்ண உதாத்த சக்திஹி மத்யந்தினே விஷ்ணுரரீந்திரபாணிஹி. So மாம் கேஷவோ கதயா pratar avyat, put a it there again at the end of that line, pratar avyat and then comma. So next word வந்து you would have had a the and a ga, and the வந்து remove பண்ணிடுங்க because you put a it. So pratar avyat comma. Next one starts with govinda. So govinda asanga vamatha venuhu. Narayanaha is there, so if to join Narayana Prahna Udatta Shaktihi. So Visarga there, Shaktihi, comma, and then there is a ir on top of ma, remove that off. So Udatta Shaktihi, comma, Madhyandine Vishnur Arindra Panihi. Madhyandine Vishnur Arindra Panihi. Mam Keshavo Gadaya Pratarvyat Govinda Asanga Vamata Venuho Narayana Prahna Udatta Shaktihi Madhyandine Vishnurarindra Panihi. அரீந்திர அது சேர்த்து சொல்லிடலாம் இல்லையா? விஷ்ணுரரீந்திர பாணி. Yeah, you can say it together. Vishnurarindra Panihi சேர்த்து சொல்லிக்கலாம் if you're able to say that. Yeah. மாம் கேசவோ கதயா பிராத்தரவ்யாத் கோவிந்த ஆசங்க வமாத்த வேணுஹு நாராயண பிராஹ்ண உதாத்த சக்திஹி மத்யந்தினே விஷ்ணுரரீந்திர பாணிஹி. மாம் கேசவோ கதயா பிராத்தரவ்யாத் கோவிந்த ஆசங்க வமாத்த வேணுஹு நாராயண பிராஹ்ண உதாத்த சக்திஹி மத்யந்தினே விஷ்ணுரரீந்திர பாணிஹி. மாம் கேசவோ கதயா பிரார்த்தரவ்யாத் கோவிந்த ஆசங்கவாமத் வேணுஹு நாராயண பிராண உதாஸ்த சக்திஹி மத்யந்தினே விஷ்ணுரரீந்திர பாணிஹி. மாம் கேசவோ கதயா பிரார்த்தரவ்யாத் கோவிந்த ஆசங்கம் வமாத வேணுஹு
नारायणः प्राण उदात शक्तिः मध्यन्दिने विष्णुररीन्द्रपाणिः Narayana Prahna. It's a H sound one. Prahna. नारायणः प्राण. Yeah, correct. ராஜேஷ் Ah. ஒரு டவுட் Mm. ஆசங்க வமாத்த வேணு எஃப் தானே வருது பட் ஹூ சொல்லணுமா எஃப் சொல்லணுமா இல்லையே வேணுஹு விசர்கா தான் இருக்காங்க. ஓஹோ வேணுஹு வேணுன்னு வராது. இங்க வந்து இக்கு போட்டிருக்கான் வேணு இல்லையே. வேணு இல்லையே, I don't know why. வேணுஹு தான். It's a விசர்கா there at the end. இந்த பாணி ஹி அதுக்கும் இஃப் போட்டு இல்ல I think அது எந்த லாங்குவேஜ்ல ஃபாலோ பண்றீங்க, இங்கிலீஷா தமிழா? தமிழ். I don't know why he has put it, because it's just a விசர்கா at the end. பாணிஹி. ஆமா, வேணுஹு பாணிஹி. இதுவும் விசர். அது மேபி அன்லஸ் அந்த டெக்ஸ்ட்ல ஜெயஸ்ரீ எல்லா விசர்காக்கும் எஃப் மாதிரி என்ன போட்டிருக்கானா இண்டிகேட் இருக்குன்னு தெரியல. பிகாஸ் நீங்க எஃப் சொல்ற இடத்துல அந்த இக்கு போட்டிருக்கான். ஓகே, பிகாஸ் சில இங்கிலீஷ்ல வந்து சம்டைம்ஸ் இன்ஸ்டெட் ஆஃப் விசர்கா they put h to indicate a விசர்கா. So I was just wondering if that was the case. But anyway, but venuhu and panihi then விசர்கா there. देवो पराह्ने मधुहोग्रधन्वा सायं त्रिधामावतु माधवो मां दोषे हृषीकेश उदार्तरात्रे निशीथ एकोवतु पद्मनाभः. So devo parahne, again ich and ne. Devo parahne madhu hogra dhanva comma sayam त्रिधामावतु माधवो माम दोषे हृषीकेश हृषीकेश उतार्ध रात्रे कमा निशीथ एकोवतु पद्मनाभः. देवोपराह्ने मधुहोग्रधन्वा सायं त्रिधामावतु माधवो मां दोषे हृषीकेश उतार्धरात्रे निशीथ एकोवतु पद्मनाभः. देवोपराह्ने मधुहोग्रधन्वा सायं त्रिधामावतु माधवो मां दोषे हृषीकेश उतार्धरात्रे निशीथ एकोवतु पद्मनाभः. देवोपराह्ने मधुहोग्रधन्वा सायं त्रिधामावतु माधवो मां दोषे हृषीकेश उतार्धरात्रे निशीथ एकोवतु पद्मनाभः. ராஜேஷ் அந்த செகண்ட் லைன்ல நிஷீத ஏகோஸ் இஸ் ஒரு இஸ் இருக்கு, ஏகோவத்து தான் ஏகோஸ் அது இஸ் எடுத்துறணும் இல்ல இஸ் எடுத்துருங்க. again அது வந்து அந்த இஸ் வந்து இங்க anywhere it comes you join it with the previous word and ignore that is மாதிரி simplicity க்கு. So ஏகோவத்து பத்மநாபம். correct. Yes. அவ கரெக்டா எழுதினாலே நாங்க எல்லாமே தப்பா தான் படிப்போம். இல்ல I'll tell you one second, give me just 1 second. அது இந்த செல text, right? I know because I'm saying this only because a lot of you are familiar with Lalita Sahasranamam, so that might give you a context if I can pull the right one there. So அங்கே இந்த மாதிரி தான் நிறைய so if you remember Lalita Sahasranamathla in the you may not remember it because you may not have the book in front of you, but சில இடத்துல இருந்து பார்த்தீங்கன்னாக்கா பிரம்மாணி பிரம்ம ஜனனி பகுரூபா புதார்ச்சிதா பிரசவித்ரி பிரச்சண்டாக்ஞா. ஸோ அந்த இடத்துல டபுள் எஸ் மாதிரி போட்டிருப்பா, பிரச்சண்டாக்ஞா. ஸோ யூ ஹேவ் டு சே தட் ஆ கிளியர்லி. அதே மாதிரி 2-3 இடத்துல வரும். சுவாசின்யர்ச்சன பிரீதா ஆஷோபனா, அந்த ஆ has to come there. ஆஷோபனா சுத்தமானசா, and the arc they would have put the 2s to indicate that, right? And some places they would have put only 1s, in which case it gets merged with the previous word.
some script they have written it like that. அவ்வளவுதான். இப்போ நாராயணத்துல we did not find that anywhere, but somehow for in this இதுல it comes regularly. So that's why. Anyway, I wanted to indicate that because you can reference your Lalita Sahasranam script also. देवोपराह्ने मधुहोग्रधन्वा सायं त्रिधा मावतु माधवो मां दोषे हृषीकेश उतार्धरात्रे निशीता एकोवतु पद्मनाभः निशीता கிடையாது, நிஷீத. निशीत देवोपराह्ने मधुहोग्रधन्वा सायं त्रिधा मावतु माधवो मां दोषे हृषीकेश उतार्धरात्रे निशीत एकोवतु पद्मनाभः श्रीवत्सधामा पररात्र ईशः प्रत्यूष ईशोऽसिधरो जनार्दनः दामोदरो व्यादनुसन्ध्यं प्रभाते विश्वेश्वरो भगवान् कालमूर्तिः श्रीवत्स धामा पररात्र ईशः, comma. Next in the textல வந்து it was written as pratyusha அப்படின்னு போட்டிருக்கு. You have to change it to pratyusha because I went and checked. Now the first class there was a lot of confusion if it is yusha or yusha. Then main Bhagavatam bookla check panna it was yusha. So pratyusha. Again in the Ishosidaro, and again that S is coming up here. So Ishosidaro Janardanaha Damodaro Vyad. Again and the S mari indicator. So Damodaro Vyad. You can break it as Vyat Anusandhyam for simplicity. So Damodaro Vyat Anusandhyam Prabhate, comma, Vishweshwaro Bhagavan Kalamurtihi. Shrivatsa Dhama Pararatra Ishaha Pratyusha Isho Sidharo Janardhanaham Damodaro Vyadhanusandhyam Prabhate, or you can say it together Damodaro Vyadhanusandhyam Prabhate Vishweshwaro Bhagavan Kalamurtihi. श्रीवत्सधामा पररात्र ईशः प्रत्यूष ईशोऽसिधरो जनार्दनः दामोदरो व्याद् अनुसन्ध्यं प्रभाते विश्वेश्वरो भगवान् कालमूर्तिः श्रीवत्सधामा पररात्र ईशः प्रत्यूष ईशोऽसिधरो जनार्दनः दामोदरो व्याद् अनुसन्ध्यं प्रभाते विश्वेश्वरो भगवान् कालमूर्तिः श्रीवत्सधामा परिरात्र ईशः वत्सधामा पररात्र ईशः प्रत्यूष ईशो सिधरो जनार्दनः दामोदरो व्यादनुसन्ध्यं प्रभाते विश्वेश्वरो भगवान् कालमूर्तिः श्रीवत्सधामा पररात्र ईशः प्रत्यूष ईशो सिधरो जनार्दनः दामोदरो व्यादनुसन्ध्यं प्रभाते विश्वेश्वरो भगवान् कालमूर्तिः चक्रं युगान्ता नलतिग्महेमि भ्रमत् समन्ताद् भगवत् प्रयुक्तं दन्दग्धिरिसैन्यमाशु कक्षं यथा वातसको हुताशः चक्रं युगान्ता नलतिग्मनेमि comma भ्रमत् समन्ताद् भगवत् prayuktam. You can break it that way. Brahmat samantat bhagavat prayuktam. Dandagdhyari. So under the first one, the dandagdi is there. E is there. Next that E is gone. Dandagdhyari. And the dhya added the and the ya dhya.
So dandagdhyari sainya mashu, comma, kaksham yatha vata sakho hutashaha. Chakram yuganta nalatik manemi Brahmat samantad bhagavat prayuktam dandagdhyari sainyamashu kaksham yatha vata sakho hutashaha. Chakram yuganta nalatik manemi Brahmat samantad bhagavat prayuktam dantagyari sainyamashu kaksham yata vata sakho hutashaha. Chakram yuganta nalatik manemi Brahmat samantad bhagavat prayuktam dantagyari sainyamashu kaksham yatha vata sakho hutashaha. ஒரே ஒரு டவுட் செகண்ட் லைன்ல சைன்யமாஷுவா சைன்யமாசுவா Sha sh. ஓகே எஸ் போட்டிருக்காங்க. சக்ரம் யுகாந்த நலதிக்மனேமி பிரமத் சமந்தாத் பகவத் பிரயுக்தம் தந்தக்யரி சைன்யமாஷு கக்ஷம் யதா வட ஷகோ வட இல்ல vata. Okay, vata shako hutashaha chakram yuganta naladikmanemi Brahmat samandat bhagavat prayuktam dandakyari sainyamashu kaksham yatha vata sakko hutashaha. Gadesha nisparshana vispulinghe nishpindi nishpindhya jita priyasi kushmanda vaina yakayaksha raksho bhutagraham churnayarin. See, the two lines are together. So Gadesha nisparshana vispulinghe. So Gadesha nisparshana vispulinghe and put a plus. Nishpindya. So first is nishpindi, D is there. Next is dia added there. So nishpindya jita priyasi. Kushmanda vainayaka yaksha raksho, and again put a plus there. Bhuta grahams churnayarin. Gadesha nisparshana vispulinghe nishpindya jita priyasi kushmanda vaina yaksha raksho bhutagraham churnayarin. Gadesha nisparshana vispulinghe nishpindya jita priyasi kushmanda vainayaka yaksha raksho bhutagraham churnayarin. Gadesha nisparshana vispulinghe nishpindya jita priyasi kushmanda vainayaka raksha raksho Kushmanda vainayaka yaksha raksho. Kushmanda vainayaka yaksha raksho bhutagraham churnayarin. Gadesha nisprasanna Nisparshana, sparsham. So nisparshana. Sparshana, okay. Gadesha nisparshana vishpulinge nishpindya jita priyasi kushmanda vainayaka yakshara raksha Yaksha raksho. raksha, okay.
Vainayaka Yaksha Raksho. Yaksha Raksho. Okay. Kushmandavai Nayaka Yaksha Raksho Bhutagraham Churnayarin Gadesa Sparshana Vispulinge Nishpindyajita Priyasi Kushmandavai Nayaka Yaksharaksho Bhutagraham Churnayarin. Yarin, long re. Yarin. Tvam yatu dhana pramada preta matru pishacha vipra graha ghora drishtin Darendra Vidra Vaya Krishna Purito Bhimaswanore Hridayani Kampayan. So Tvam Yatu Dhana Pramatha Preta Matru Pishacha, and put a plus there, Matru Pishacha Vipra Graha Ghora Drishtin. So all one line. Darendra Vidravaya Krishna Purito Bhimaswanore. And again in the S mari irukku. So Bhimaswanore Hridayani Kampayan. So on the second line la kama irukka and Krishna Purito after Krishna Purito. Comma after Krishna Purito. Tvam yatu dhana pramata preta matru pishacha vipra graha ghora drishtin Darendra Vidra Vaya Krishna Purito Bhimaswanore Hridayani Kampayan. Tvam yatu dhana pramata preta matrupisha cha vipragraha ghora drishtin Darendra Vidravaya Krishna Purito Bhimaswanore Hridayani Kampayan. Tvam yatu dhana pramata preta matrupisha cha vipragraha ghora drishtin Darendra Vidravaya Krishna Purito Bhimaswanore Hridayani Kampayan. Yam Tvam Yatu Dana Pramata Preta Matru Pishacha Vipragraha Gora Drishtin the long Drishti. Darendra Vidravaya Krishna Purito Bhimasvanorendra Hridayani Kampayan. And the second line la the first one is Darendra Vidravaya. Darendra Vidravaya. Okay. Tvam yatu dhana pramato preta matru pishacha vipragraha gora drishtin Darendra Vidravaya Krishna Purito Bhimaswanore in கிடையாது Bhimaswanore Hridayani Kampayan. Hridayani Kampayan. So one more and then we can stop today. Tvam tigmadharasi varari sainyamisha prayukto mama chindi chakshumshi charman chata chandra chadaya dvishama ghonam harapapa chakshusham. So tvam tigma dharasi varari sign, put a plus there. So you can say sainyam isha, that's also good, or sainyam isha if you're saying it together. So varari sainyam isha or sainyam plus isha. Prayukto mama chindi chakshumshi charman chata chandra chadaya, comma
இல்ல இந்த சாரி சொல்லுங்க. இந்த சக்ஷூன்சி இல்லையே சர்மஞ்சத கர்ம தான் இருக்கு. இல்ல அது வந்து this is இது what do you call near, right? That sound and the full போட்டா, but it is half of that. So the simplest replacement for it is say in. So இல்ல நீங்க சொல்ற ஒரு வேர்டே இல்ல அங்க. ஓ சர்மக்கு அப்புறம் சர்மக்கும் சக்கு நடுவுல ஒண்ணுமே இல்ல இல்ல. இல்ல இல்ல இந்த சிந்தி சிந்திக்கு அப்புறம் சிந்தி சிந்தி அப்புறம் என்ன சொன்னேல சக்ஷூஷி. அது இல்ல. Oh, okay, should add it then. I don't know why it's not there. Chakshumshi. Yeah, let me type it. Hold on. Please. எனக்கும் இல்ல அதுல. சிந்தி சிந்தி சர்மஞ்ச அதான் இருக்கு. சர்மன் சர்மஞ்சத சந்திர சதாயஹ. Chakshumshi. Okay, I just typed it. Just see that. Chakshumshi. Iksh. KSH is there. Iksh. Chakshumshi. So that word is missing, you're saying? Amma. Okay. Sanskrit irukku illaya? For Sabita, you have it, right? Yes, I have it. So tvam tigma dharasi varari sainyam isha prayukto mama chindi chindi chakshumshi charman chata chandra chadaya comma dvishama ghonam hara papa chakshusham. hara papa chakshusham. Okay. त्वं तिग्मधारासि वरारि सैन्यमीश प्रयुक्तो मम छिन्दि छिन्दि चक्षूंषि चर्मञ्छतचन्द्रछादय द्विषाम घोनां हरपापचक्षुषाम्. Somebody you're on mute. Sorry. Tvam tikmadharasi varari sainyamisha misha prayukto mama chindi chindi chakshumshi charmachada chandra chadaya dvishama gonam harapapa chakshusham. Tvam tikmadharasi Tvam tikmadharasi varari sainyamisha prayukto mama chindi chindi chakshumshi charmachada chadaya dvishama ghonam harapapa chakshusham. त्वं दिग्मधारासि वरारि सैन्यमीश प्रयुक्तो मम चिन्ति चिन्धि चक्षूंषि चर्मन् चतचन्द्र चाद्य चादय चादय சொல்லுங்களேன். द्विषाम अघोनाम द्विषाम घोनाम द्विषामघोणां हरपापचक्षुषां त्वं तिग्मधारासि वरारि सैन्यमीश प्रयुक्तो தப்பா சொல்றேன். त्वं तिग्मधारासि वरारि सैन्यमीश प्रयुक्तो मम छिन्दि छिन्दि त्वं तिग्मधारासि वरारि सैन्यमीश प्रयुक्तो मम चिन्ति चिन्ति चक्षूंषि चर्मन् चतचन्द्रचादय द्विषामघोणां हरपापचक्षुषाम्. Okay, we'll stop it here for today. काहेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि. So we still have